Pusing nih hidup sendiri nih. Ini salah, bukan salah. Gak ada kerjaan, nggak punya, apa aja nggak punya. Temen aja jauh dari gua. Nggak punya duit, nggak punya teman. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Emang apa yang dipikirin saudara? Biasa nih. Udah nih nggak usah pegang-pegang apa? Hidup sendiri nih, aduh pusing gua. Mau kemana-mana, nggak jelas ya. Nih, gue punya kenalan janda, anak satu, lu mau nggak? Gimana? Ada tuh di Kampung Bengek. Ada emang, beneran? Iya. Cakep gak? Baheno. Orang kontrakan apa orang asli situ? Orang asli situ. Namanya siapa itu? Apa ya? Pokiem. Oh, Pokiem. Rumahnya daerah mana ya tuh? Itu tuh sebelah Ketan tuh. Oh, Ketan oh, situ. Oh iya. Nah, kalau itu nunjukin gua lah. Ya. Gua sama temen gua nih, gua iya. ke sono. Siapa tuh namanya temen lu? RT Bengek. Oh, RT Bengek. Oh, iya. RT Bengek juga mau nyelidikin sono, uji bener janda kagak nih. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini namanya RT? Iya nih RT. Oh, RT. Oh. Alhamdulillah. Ada apa sih dipikirin? Ini katanya dia mau kenalin aneh janda. Janda yang mana? Gue juga mau tuh. Katanya di dekat RT Bengek. Kontrakan. Ada. Ada teh? Ada. Nanti emang mau aneh kenalin? Ya kalau dia mau mah kita juga mau teh. Aduh, dikasih janda masa nggak lah, mau, kan ini nyari janda juga. Ya, ya mah ya. Nenek-nenek aja juga aja sikat teh. Sekarang barangan lu. Itu kan janda baru, masih anget-angetnya tuh janda. Ya kan? Jandanya ngapa teh anget-angetnya? Ya masih anget dah pokoknya, kalau masih anget itu baru tinggal lah. Oh, baru tinggal masih tinggal anget. Mana? Masih baru. Tinggal ya, kemana? Pokoknya tinggal lah sama lakinya, nggak tahu lakinya kemana. Itu janda ya, buset. Apa tuh teh? Paling demplon di kampung gua. Iya. Ah, itu ja, bu, di sono. Orang anak lurah pada naksirin dia. Anaknya si camat lagi naksirin dia, macem-macem. Lu naksirin dia. Mau makasih makan apa? Teh, lu kagak lihat batu-batu kita. Emang lu kerjaan lu apaan? Ya. Walaupun kita pengangguran juga ini teh, kita juga masih ada aja duit mah. Ah, ini apa sih? Ini teh lu direh teh ke sapam, duduk nih duduk. Ente mau macarin tuh janda. Emang ente mau ngasih makan anak apaan tuh janda? Janda itu demplon pokoknya. Teh ente macem-macem ente kalian berdua. Mana mau dapet macam-macam kayak gitu. Makanya dengerin dulu, makanya duduk dulu, dengerin. Ya di sini aja udah. Terus bukannya mau ini teh pacarin, langsung angkat nikah. Langsung nikahin dah. Model-model ente angkat nikah. Mau ngasih makan anak apaan anak orang? Beras mah. Ente kerja di mana? Hah? Kerja di mana? Aneh mah kerja di mana aja teh. Ente kerja ngelamun. Ngelamun aja. Iya, ngasilin duit. Iya. Cakep. Iya, teh lah. Dasar blegot pada. Macem-macem janda model kayak gitu. Jangan kan ente, RT aja masih pengen mau. Oh gitu teh. Udah teh. Sekarang gini kalau misalnya ente bener-bener mau, ente mau, aneh juga mau. Kalau gitu kita timbrung. Iya, kita gambreng. Kalau misalnya yang ini yang menang, kita ke rumahnya langsung. Ntar dulu ngapain ke rumahnya? Yang menang dia yang milikin. Oh, gitu teh. Kalau ente menang lagi, ente kan ente sweet, ya kan? Ente sweet, ya ntar dah belakangan. Iya. Kalau misalnya ente gagal, aneh gagal, ente nih, nah yo. Yo. Gambreng. Gambreng. Nah, ini menang. Ente sweet. Nah, iya. Nah, menang. Anti gambreng. Nah, aneh ke rumahnya ya. Nah, ntar ente sweet. Ntar ente ke rumahnya, ya. Oke, teh. Nyusul. Dia tinggal sendiri nih. Ya, oke. Dadah. Aneh duluan. Oke, siap. Hati-hati, hati-hati. Ah, pokoknya jangan duluan dah. Jangan dari paling depan. Siap, teh. Ya. Sulit. Apaan? Ini apaan? Lu cuit apaan? Sulit. Itu apaan? Wah, menang gua. Ayo. Curang lu. Iya. Dadah. Gua udah ngasih tahu lu, tinggalin gua lu. Ah, Oke. Dadah. Gak aci nih begini nih, aduh, pusing jadi kepala gua. Gua yang ngasih tahu, dia yang nih ya. Dah.